ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y bwyellwyr ar y standing block. Mae tri chymal i'r bencampwriaeth yma. Un o'n wrthi nawr. Bill Hwaki, fyddwch chi'n cystadlu yn yr ail un, fyddwch chi? O, dwi'n diolch. Mae'n edrych ymlaen. Edrych ymlaen, a beth chi'n neud o'r gystadleuaeth? Mae'r dynion yn barod gyda'i bwyellu, ynddyn nhw? Mae ogia yma, mae'n top boys ydi yna. Ie. Ti'n byn o'n gystadleuaeth i gael fan hyn, de? Mae ail yn just yn sbio sut mae'n dwi'n. A maen nhw'n barod i fynd am Danny. Barod i mynd am Danny, ie. Ac o'n off mewn y munud yn y ddoi, Bill Hwaki. Amser hi'n rili really nervous yma. Ie, fach os o'n leo'r pwysau ar yr adeg hyn i nhw. A nhw'n disgwyl am y nod i fynd nawr. Bill Hwaki, fyddwch chi wrthi mewn munud nawr. Mae jyst eisiau bob ddim yn iawn ar yr arena, cos mae o'n championship race, mae pob o'n tri, so ti'n gyda gwrando go iawn. A aros am y cyfle i fynd. Y paratoadau eiliadau ola cyn bod nhw'n clywed arwyf i fynd. Mae'n dau o clywed i yn sôn lawr i Elgan hefyd. Na fe, a maen nhw off. O, rhain yw'r marhain yn hifen yr bwyellwyr bron yn dyn nhw yn y cymal cyntaf yma. Felly tipyn o gystadleuaeth yn eu blith nhw. A hyn ydy bloc mawr hefyd. So mae mwy o goed yn hynna. Mae pob jyst yn smasio o'n. Ac yn y mynd am Dan. Penlington o Knighton yn edrych yn dda hefyd. A maen nhw'n mynd am ni. O, mae bwrn rhaich yn yr hael mewn os e. A mae un wedi mynd. Mae un wedi mynd i lawr. A'r ail un wedi mynd. Elgan Pyw draw yna yn ail. A'r trydydd un wedi dod fan hyn. O, Iesgo, maen nhw'n rhaso mewn dim, ynddyn nhw. Unwaith maen nhw'n mynd am Danny, maen nhw yn mynd am Danny. Mae ddim amser na, Cwys. Bill Hwaki, fyddwch chi wrthi mewn. A dyn nhw'n Bethesda, ond oedd yna newydd yn wreiddiol. A ddim wedi dechrau ar y gamp yma tan Dori Gymru. Na, ddim yn dechrau torri coed am sioe bach yn Bethesda. A mae'n efo Dafydd Cadwalader, a mae'n hwpt ar ôl hynna. A gwerwch chi, faint oedd y coedan chi'n dechrau torri coed yn bwyellu fel hyn? Wel, ia, deg blwyddyn. Pimp blwyddyn mae jyst yn dipyn bach mwy o serius. So dim ond ers y 5 mlynedd ddethau chi'n mynd o ddifri am Danny. Wel, dim pwysau, ond fyddwn ni'n gweld chi wrthi fan hyn yn y funud, reit? O, na fo. Pob lwc i chi, edrych mlaen i weld fy hwyl.